Au boru Aritonang. Nangkaning dok do tu keluarga, omakku nga marujung ngolu di kontrakan on. Alai hami dok halak i, adong do hepeng, baen antong peti na sian i. Baen sian i, baen sian i. Tusi do laho. Adong do surat kesehatanna, jalo sian pengulu. Idokkon songon i. Jalo sian penguluna. Baru huboto isi pengulu ni on, sedangkan au pe mangontrak i jabu 3 bulan dope. Pacar au mamboto isi penguluna, isi nampunasa on. Molo laho kaluar au, ise mamereng omakkon, ise mamereng, ise mamereng on, ise mamereng. Olo na au do tubuna, olo na au di gellengna. Sampe sonari ndang adong kabar sian keluargaku, sian keluarga Aritonang pe ndang adong, sian keluarga ni omakkon pe ndang adong. Na dipingkiri halak i hepeng. Huboto do susah au, huboto do ndang mampu au. Alai apala olo hata pe lek halak i tu au, solusi songon dia do baenon omakkon. Dia do baenon omakkon. Tu dia ma baenon omakkon coba? Tu dia? Songon on ma pasombuhon, songon on. Songon on hupasombu, songon on, songon on, songon on hupasombu, songon on. Nga leleng. Na i nga marjogal. Songon on dia? Ko tusi. Mambaen bajuna pe ni. Mambaen bajuna, mambaen sude. Holan salangku do mambaen, olo na au. Ndang ko tusi. Ndang ko tusi manang aha baenonku. Ndang huboto songon on dia. Toho. Ndang huboto be songon on dia on.